Pa, unsa na lang ginaingon na flood control project? Ay, si pangutana ng ganang flood control project, sir. Isakit ra kong lughan, anak. Wala na ng kwartaha, wala na ng budgeta, sir. Gibahin-bahin na nila. Na 40%, na 30%, na 25%, na 5%. Mo nang nitabo sa project, 25% na lang ang nabilin. Mo nang imbis butag kabilya, gisiminto ra dayon. Ang resulta, nangahugno na hinuon. Inyong pangutan-on, buingon ra ba dayon? I invoke my rights against cremation. I invoke my rights against conclusion. I invoke my rights against congratulations. Basta, ayos yun. Sagot ko ba? Meron bang manghatag? Wa ra ba?